Mwazuka bwanji, mwazuka bwanji, mwazuka bwanji, Amalawi anzanga? Mwazuka bwanji, mwazuka bwanji mama walero wa pa 8 August? Ya, tikumawerengesera tumasiku, tikumachosera, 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 ochosera Chakwera pampando, ochosera Chakwera pampando. Ya, nkhani ndi ya mademo. Ine Kalonga Boy, ya, kuipasa moto ndithu mademo apa 30. Tiyeni wina aliyese akonzekere kuti tikayendera Chakwera, tukapena tukathandiza kukapakira aChakwera, chifukwa zikuonesa kuti mwina katundu achuluka kwambiri amene abayo, ndiye akufunika kuti ife tikathandize kupakira ndithu. Etu, nkhani ndiyoti aChakwera achoke. Anyway, ningofuna kuti ningoyankhako ziwiri zitatu, ngakhale zoyankhula zipo zambiri, komabe sindimayankhula zonse. Zimene sindinayankhulezo sikuti ndizayankhula pa nthawi ina yake, koma ndikuti basi zathera pomwepo. Ndikufuna kuti ndiyankhepo pa za Chibakera ndi Redson Munlo, comrade wamkulu kwambiri, atsogoleri athu a chinthu chimene chapangidwa pa 30 August. Chimene ine ndifuna kuti ndikumasuleni, Amalawi anzanga, ine as Kalonga Boy, ndi mmene ndikuziwira zinthu zake, mmene ziyena kukhalira, komanso ndi mmene ziliti. Tikamanena za protest iyiyi ya pa 30, kumbali yanga sindikumablema a Chibakera, kumbali ya ineyo as a Kalonga Boy, komanso sindikumablema a Redson Munlo kunena kuti mademo amenewo si aChibakera, komanso akufuna kuti azationongera president, a chani chani chani, sindikuwablemaso. Chimene ndikuziwa ine ndi chakuti a Redson Munlo panopo ndi atsogoleri a chinthu chimene chikukachitika pa 30, ndi ali ndi zochitika zawo, pomwe enafe tili ngati ana, tinene choncho, chifukwa mtsogoleri ali pa top, enafe ndi ana ndithu. Ndiye mukuziwa kuti muzi umakhala motani, muzi ukumakhala motani. Muzi mwana ali ndi zochitika zake, safuna zachibwana zizisekerera, ziziwononga pamuzi, pomwe kholo limatha kumamvesera kuti ayi, tasiyeni amenewa, maganizo awo akabwerera akhala mwabwino. Kholo likumayankhula mwachoncho, koma mwana nthawi zonse akumatenga nkhwangwa kuti angokhapiratu, kungopheratu. Nde kholo ili ndi mbali yake. Nde pamenepo kumva za Chibakera zija amanena kuti tiyeni tinkozekere Chakwera, sanalakwisa. Ni mbali yawo aChibakera, ni mbali yathu ya ife Amalawi, chifukwa tikupita kumeneko sitikufuna kuti tikaone kuti Redson Munlo akumangidwa. Zikatengera mphamvu zathu, zikatengera kuchuluka kwathu, zikatengera ifeyo kuonesa kuti tikuzunzika. Sitikafuna kuti anyamata apolisiwa azikatenga aboni Kalindo, achina Richard, achina Richard Mphepo. Sitikafuna zimenezo. Ndeni ntchito ya ana zimenezo. Mwana sitimamuza kuti uzimenya anthu, koma mwanayo akumaziwa kuti pa stage imeneyi makolo athu asamenyedwe, ife tili pafupi, ifeyo amphamvu tili pafupi. Ndiye mademo apa 30, mademo apa 30, ifeyo ana tili ndi, after all, tikamanena za chimene chikukachitika pa 30 chi, nkhani ndiyoti Malawi uja aterera, Malawi uja atentha. Palibe amene angaugwire mtima, palibe amene angafune zoti wina wake akumuona kuti akutisokonezera chonchi kumamsekererera. Malawi pamene afika apatentha kwambiri. Nde sizoti munthu wopita kumademo akumapita zosekererayi. Tikamati peacefully, chifukwa choti mwina mwake nkachiyankhulo kena kake, koma tikuma ulendo wa pa 30 uwu, inde, peaceful ili apo, koma tikupita kuti tili ni njala, tikupita kuti tatopa, tikupita kuti umphawi wativulaza nawo. Sitikufuna kuti wina wakakatiseweresa. Ndiyankhuleponso pang'ono za Malata amene akuti a Frederick Malata. Pena pake nazamva kuti akuyankhula kuti aboni Kalindo akuvuta chonchi chifukwa choti sanawapase mpando chifukwa cha maphunziro awo chanjani. Zinangondisekesa mu mtimatu kuti a Frederick Malataso akayankhule za maphunziro ndi akutanthauza zichani, akufuna kutiuza chani ife Amalawi? A Frederick Malata akatiuze, abile Malata, tingonena kuti abile Malata akatiuze za maphunziro akutanthauza zichani, akufuna kuyankhula chani abile Malata? Chifukwa mbali ya maphunziro abile Malata sikuakhuza. Mbali ya maphunziro abile Malata asayankhule konse, chifukwa iwowo nde zinalaka kwambiri. Ngati ife azawofe zinatilaka nawo, ngati zinakulaka zinthuzo mmene zinatilakira za maphunzirozi, sitikufuna kuti tiziziyankhula, kuti tiziwuzanso wina wake kuti sanaphunzire. Pamenepo kumakhala ngati kuonesa uchisiru wako. Abile Malata, kumene muliko, mukamayankhula zinthu zanu mumazionesera uchisiru wanu, chifukwa inuyo simungayankhule za maphunziro. After all, tikamaona za maphunzirozo sizikutithandiza china chilichonse, chifukwa ngati tikumanena anthu akumakhala bwino pa nyumba pawo, osati chifukwa cha maphunziro koma chifukwa cha kupanga zinthu zawo mwadongosolo. Ndi anthu amaphunziro ndi amene akulepherawo mafana oganiza bo. Nde zimenezo ndikuona kuti amalata asaziyankhule kwambiri. Kuchoka kwapo kwa anankhumwa, anankhumwa ndi aphatikiza ndi Bile Malata yemweyo. Abile Malata, anankhumwa, muchimve kuti ndi chisiru chokha chimene amachika malo oti osakhala bwino. Pa zonse zimene mumapangazi, sikuti zikumakupangani add value. Zisiru ziwiri ino, abile Malata komanso nankhumwa, zonse zimene mumapangazi zikukuonongerani mbiri. Pamenepo ndiye tisakunamizireni, zonse zimene mumapangazi zikukuonongerani mbiri, zikukuoneserani uchisiru wanu, chifukwa anthu inu muli busy kumalimbana ndi chipani cha DPP, muli busy kumapanga za ma injection. Simukuona kuti pamenepo anakuonani kuti anthu inu ndinu zisiru? Chifukwa zinthu zimene mumapangazi ndi zinthu zoti wanzeru sangapange, wanzeru sangapange. Akudziwa kuti anthu akulira kwambiri, iye akuoneka kuti kaya udolo kaya chani. Zisiru ziwiri inu zozaza mamina mmutu inu. Ah, mundimvetsa chisoni kwambiri. Munthu uzikhala ndi umunthu, uziziwa kuti zimene ndikupangazi zothandiza kapena zausiru. Now inuyo kuonesa kuti simu mulibe mantha, komanso ndinu zisiru zosaganiza inuyo. Ana masamba matope chani chani inuyo, odya masaza anu. Zisiru ziwiri inu, simuziwa kuti pamenepo MCP angokuona ninuyo, osati kuti ndinu mafana ajakapo ayi, koma zisiru ziserekwete ziwiri izi, chifukwa chake akugwirisani pena paliponse pamene pamene pali nyasi akukuponyani inuyo. Zisiru ziwiri, amalata and bile and nankhumwa, pamene pali matope akukuponyani inuyo. Now enanu mukamaona mumaona ngati nkuchuka. Kuchuka kotani kwa misala ngati kumeneko? Anyway, nangoyankhulako, koma nkhani yanga yayikulu ndiyakuti mademo apa 30, ine Kalonga Boy, mademo apa 30, mademo apa 30, mademo apa 30, ifeyo tiye tiakonzekere ndithu moonjeza muja, tiakonzekere moonjeza. Kumeneko kulibe zoti akagwira achina muno, kulibe zoti akagwira achina Bile, akagwira achina Boni Kalindo, a Richard Mphepo. Kumeneko kulibe zimenezo. Nkhani ndiyoti kumeneko chilungamo chikalephereka, tiyeni tingothera yamanja yomweyi. Ndi zimene zikachitike pa, ndi zimene zikachitike apapa pa 30. Nde ndi mademo oti wina aliyense kumene ali, tikufuna kuti mademo amenewo akhale opambana kwambiri. Apa 30August tikufuna kuti akhale mademo opambana kwambiri. Zikomo kwambiri.